Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq taef pyawr laf mae. Teulof-aer maqbi pyawr laf mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq heu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Nymq-mr yawqgar navluf-anr jawr-eu gaq-euq Aqkaqyaq yawqghaq navluf-anr noeqmawr noeqkeuv-awr yawzeu baw-awr dawqcawq puq-awr, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq, Miqyaer-euq dawq, Miqyaer aqdui Aqkaqyaq-anr gaq-awr Aqkaqyaq deuq-anr maeqnaeq laf-eu garkawv jamaeq jagaq ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr arnavni gaq-eu nga laer aer nar, aqdui maqdaef le minav-aer nae Miqyaer siqnya mawrnya-awr, nawq-anr bidaef le-awr, nawq-anr mirtsaq khoertav heumyanni bijawr-awr, heu yawkaq nawq-anr smrmuiq bimuiq-eu maqaer, irsaq bishaq-eu maqaer, nawr Yeqsur-anr yajan lar-eu maqaer, maqjan larni siqbuir lanma-anr ya ir-eu mae laer maqaer, nawr nawqma-euq uqma-anr nae maqcaevler minav-aer nae Miqyaer siqnya jir-euq mae. Aqjeq mirnae Miqyaer teunavni siqnya-eu nga laer aer nar, mqmir maqbae minav-aer nae kharya pyeuflar-euq yawqjeq navluf aqyawf siqnya jir taq-awr, laeqhmq jir taq-euq mae. Teumirnae nawr Yeqsur-anr yajan lar-awr, heumyan khawvlar ngae, nawr yir ya jir-awr, aqyawf jawrgar yaghof keuvlar-eu mae laer Miqyaer siqnya jir taq-euq mae de. Aqjeq mirnae aernar, aqdui daef-eu jeq-aq, Miqyaer lafkhoer daef-awr, Miqyaer-euq lafkhoer yacawq-eu taefmae. Tsawrhaqzaq nuima huiq-awr tiqjeq-iq maqjanr nya-a. Nawr daefle-euq arnan siqnya khawf, ni shir-eu arnan maqsiq nya-a. Teumirnae nawq-euq gharduq daef ngae nae aryaer huiqdui dui-eu tiqjeq-aq, Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer-anr ghoe-awr, Miqyaer-anr jan-eu jeq huiqdui dui mae. Jan-eu jeq nae maqngeur nar, nawq-euq ghawrmawr buq-ir ni nawr tiqjeq maqjanr nya-a. Yeqsur nawq-anr gaq-awr nawq-euq gharduq mrdan sardan mrbyan sarbyan jir taq-euq khawf, nawr aqyawf-anr maqjan ni dawqdawq-aer jawrluf nga siq tawr. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-anr janlar-awq. Yeqsur nawq-anr dawqluf mae. Yawqha-euq nuinoeq nuilov jeq hawr-eu naef-anr taf-eu mrmyawq deuq byaer-awr, Yeqsur-anr taf-eu jeq pov-awr Yeqsur-anr ghoe-awq. Nymq-mr heugar nae nar, guiqlanq dawqmaeq gar urler ma de. Iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, heulof-aer mae. Nawr aqjeq-eu gharduq daef-eu le? Aqdui-anr narhaq-eu dawq mae de. Dawqtsov yawhuiq oeq yawnyir oeq lafkhoer heulof-aer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq daefdzaq larni gar mr-eu laejae-eu-aq, yawqha dawqpae daef-eu deuq-anr myavnav-eu mirnae mae laer ngar khawshiq-eu ma. Aerkhawf, teulof-aer mr-eu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Jaqlaer-euq maeqnan tae-eu lof-aer dur-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq yawdaef daef-eu-aq, noeqtmq-eu jeq arpyar daqtaq-eu jeq maqjav nar, yawqngaef mae. Myavbaef-anr dur-eu mae. Myavbaef nga laer-aq, arpyar daq-awr daef-eu deuq-aq, maqgar nga siq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawdaef daef-eu tiqjeq-aq, gardanr maqtsoeq-aer taqdaef. Noeqtmq duq arpyar daqtaq-awr yawdaef daef-awq. Noeqtmq-eu jeq maqjav nar, aqdui yawdaef daef-eu aqjeq gardanr tsoeq ta. Maqngeur nar, daef-eu mirnae daefluf-eu taefma laq? Tov-aer maqngeur-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, daef-eu lafkhoer noeqtmq-eu jeq arpyar daqtaq-eu jeq jav mae. Yawjeq majeq aerngae, nawr caerka nar, yaeqdzaq-eu arnan-anr noeqtmq-awr dawq-eu maqngeur laq? Teugar durni, noeqtmq-eu jeq-eu arpyar daqtaq-eu jeq-aq, daef-eu heu yawqngaef-aer daef-awr, zir maqjir cawv ni, aqkar kar zir daefler-eu saflar zir gharduq nawr mrtaq nar, nawr noeqtmq-eu jeq ya mae. Yawdaef daef-eu heu yawqngaef-aer daef-eu maqngeur-a. Nawr heu tiqyir daef-eu lafkhoer mrtaq-eu arpoeq, aqkar saflar zir lafkhoer mqmaq maqbyav yarzir daef-eu jeq ya-eu mae. Teumirnae gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, daefluf-eu heu lafkhoer noeqtmq-eu arpyar daqtaq-awr bijav yawq. Nawq nae noeqtmq-anr daqtaq-eu arpyar khoer, nawr maqya-aer maqghae-a. Nymq-mr ngar tsawrhaqzaq-anr aqjeq dzer jiqtaq-awr taeluf-eu nga laer maeqnaeq ma. Heugar tafler-eu ngaq jeq jav mae. Yawbae jeq yawqha-anr yawqha-euq yawlaeq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, nuima paer-eu jeq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu jeq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, myavpyawq navmaer khanqsaer jaev-eu jeq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Aqpyar daqtaq-awr yawdaef daef-eu jeq khawf, ngaq jeq jav mae. Heulof-aer mae. Yawbae jeq-aq, aqjeq-euq gharduq daef-eu le laer yawdaef daef-eu yawduq baw mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu yawbanq yawlanr yawkaf yawshir-aer maqghae ni shawrlar-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, tiqjeqpaq-anr gardanr coeqler ni yawdaef daefnya lar-euq mae. Oeq jeq tiqjeq-aq, daefmanr canr lar-awr ghaq anrlar-euq mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, arsaq saq-eu jeq-aq, aqkar kayir-euq gharduq laeqhmq taq-eu jeq pyeuf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr aer dzeur laf-euq garkawv heu 10 jeq aqdui-anr taf-eu tiqjeq sar-ir tiqjeq aer shaw naeq ma. Yawmuiq-aer narhaq-awq. Tsawrhaqzaq-anr aqjeq dzer jiqtaeq taq-awr taeluf ta laer narhaq-eu yawbae jeq-aq, yawqha-euq yawlaeq yawqha-anr taeluf mae. Ardanq bae-eu sanqbof yawhuiq 4 yawnyir 12 lafkhoer, Miqyaer gaq Irnav-anr aernaeq-eu, Nawr mirtsaq-anr aqgeu jeq kadzaq-eu maqkaq, maqbi yale. Nawr-aq, nymrjir maqbaw ni mirtsaq khoertav doe doe-aer cancan-aer yajawr taef-a laer aernaeq-eu mae. Gaq Irnav aqyawf-euq aqnyir Aqbeqlav-anr diqsaef-eu mirnae yawlaeq taeluf mae. Gaq Irnav maqnoeq pov-eu mirnae, Miqyaer aqyawf-anr iqbax maqpyaeqnaeq nya. Gaq Irnav Sanqpaq Miqyaer-anr aernaeq-eu, Nawr ngaq-anr yaqkhaer yaq naeqlaf-euq heu ardzaeq dzeur-euq mirnae, ngar aqjox-aer daqcoer nmr. Ngar nawq-euq myavpyawq maqya mawr-eu jawrduq-anr, mirkhanq heukhanq-anr nae ngaq-anr taedzae laf-eu mae. Ngar tiqgar-iq jawrduq danler khar maqya ni, mirkhanq doe doe-aer cancan-aer yajawr nar, kharpuq kharmawr le-eu tsawrhaq deuq ngaq-anr saeflar taef-a laer, Sanqpaq Miqyaer aernaeq-eu mae. Gaq Irnav maqya shirni, Sanqpaq Miqyaer tsaqtsov naeq-awr, aqyawf-euq maeqshi nae irdov ghae-awr, Eqdeq yarkmr-euq nanrma dovkhaeq paw jav-eu Nawrdav mirkhanq-anr jawr-ir-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof yawhuiq 32 yawnyir 1 khawr-eu 2 lafkhoer, heulof-aer boftaq-euq mae. Yawlaeq yawca byaerbyov naeq-awr iqbax bidaeq kaq-eu ghaq-aq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Sanqpaq Miqyaer yawlaeq maqnov, jaqmyawf maershuir law-eu tsawrhaq, guiqlanq huiq-eu tsawrhaq mae. Iqbax maqja dov ni yaf ngae, nan ga-aer ngoer saef lef-eu ma. Uqcif nanghanr maqcaevler ni nawq-euq aqlaf ngaq-anr kan-awr, jawrlav nancar lawq-eu lof-aer, ghaq dawqtawvluf lawqguir-euq nya. Khoernar, yawlaeq maqpar yaftaq ni ngaq-euq yawlaeq jadov-eu ma. Iqbax kharmr taq-euq yawlaeq dawqtawvluf, Sanqpaq Miqyaer ngar jawr ma laer yawqhar yawqha aerngae jawr, Miqyaer iqbax pyaeqnaeq laf-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae iqbax pyaeqnaeq-eu tsawrhaq guiqlanq huiqdui dui mae. Tsawrhaqzaq-anr jiqtaeq-awr taeluf-eu nyiq jeq tiqjeq, nuima paer-eu jeq taeluf mae. Tiqghaq nav nuipaer yaftaq-awr, tiqghaq nav bicawq pavlar-eu mae. Shirngae keuvni nuima paer-eu-aq, tsawr uqdeuq mr-eu gar mae. Maqtaeq yawhuiq 5 yawnyir 22 lafkhoer aer-eu, aqyuif aqnyir-anr nuima paer-eu tsawrhaq yarkhaq dar gar yadaq mae. Yawqha-euq aqyuif aqnyir-anr yaeqbawq saerlu-aer aer-eu tsawrhaq, darnaeq-eu armaf-euq maeqshi yarkhaq dar gar yadaq mae. aqyuif aqnyir-anr yaqkhaer yaq-eu tsawrhaq siqbuir lanma-anr yasaq mae. Nawr lawrnaeq-eu jeq lawrduq-anr yurlef ngae, nawq-euq aqyuif aqnyir nawq-euq khoertav tiqjeqnav taqluf gar noeqdov lar nar, lawrduq dawqpae lawrnaeq-eu jeq yurtaq yaf-awr ghof-ir-awq. Aqyuif aqnyir-anr tsaqler joerler ghaq nar ghoflar-awr, lawrnaeq-eu jeq khoer lawrnaeq-awq. Yaqkov yawhuiq 1 yawnyir 20 lafkhoer aer-eu, dawq yawawr laf-aer taqngaeq, nuima yawawr laf-aer taqpaer. Tsawrhaqzaq-euq nuima paer-eu jeq-aq, Miqyaer-euq yawtsaq yawdawr jeq maqbi dovlar nya-a. Khoermirnae, yawjawf dawqtawvluf khawr-eu tiqjawq javbyan-eu yawhaiq jeq-anr byaerdzae-awq. Nawq-euq saflar-anr kakhof nya-eu, nawq-euq lafkhoer kataq-euq dawq-anr nuima nanqyuni anr-awr khageuf-awq. Erpersu yawhuiq 4 yawnyir 26 lafkhoer aer-eu, nawmaf nuima paer-eu khawf iqbax taqmr. Nanrma maqga anr minav-aer nuipaer bishuif-ir-awq. Naef saqdaq nawq-euq lafkhoer jawrhar taqbi ya. Yawrbav yawhuiq 5 yawnyir 2 lafkhoer aer-eu, shirngae keuvni nuima paer-eu-aq, tsawr uqdeuq mr-eu gar mae laer aer-eu mae. Tsawrhaqzaq-anr jiqtaeq-awr taeluf-eu smr jeq tiqjeq-aq, guv-eu gav-eu jeq taeluf mae. Guv dzaw-euq mirnae, guvlar paq-aer ghae-eu jeq puq haw mawr haw-euq mirnae guv mae. Aerkhawf, gaq-eu jeq-aq, guv-eu jeq-anr ghaqler-eu mae. 1 Yorhaq yawhuiq 4 yawnyir 18 lafkhoer-eu, ghoer-eu gaq-eu jeq lafkhoer guv-eu jeq maqjav. Ghoer-eu gaq-eu nuima tiqbyan anr nar, guv-eu nuima byov-ir taef-a. Guv-eu jeq-aq, khaeq-eu khav-eu jeq-anr taf-eu mirnae, guv nya-eu tsawrhaq-euq lafkhoer ghoer-eu gaq-eu jeq maqbyan-a siq. Miqyaer aqdui-anr guv nya-eu nuima bi anr laf-euq maqngeur-a. 2 Termorseq yawhuiq 1 yawnyir 7 lafkhoer-eu, baoq anr-eu nuima, ghoer-eu gaq-eu nuima hawr-eu yawqha-euq ghawrmawr-anr ghaqler-eu nuima bi anr laf-euq mae. Tsawrhaqzaq-anr jiqtaeq-awr taeluf-eu oeq jeq tiqjeq-aq, pyurshuir myawqganq jiqtaeq taq-awr taeluf mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 19, 21 lafkhoer aer-eu, nawmaf mirtsaq khoertav pyurshuir myawqganq taqpov uiq taq-a. Mirtsaq-euq khoertav pov uiq taq-eu-aq, smr kawv kawvler nya, boeq jaq nya, smr khoeq khawf khoeq nya mae. Nawmaf mq khoertav pyurshuir myawqganq pov uiq taq-awq. Khoergar-aq, smr kawv maqkawv ler nya-a, boeq maqjaq ler nya-a, smr khoeq khawf maqkhoeq ler nya-a. Nawq-euq pyurshuir myawqganq khar pov uiq taq-eu gar, nawq-euq nuima jav-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 6 yawnyir 24 lafkhoer-eu, tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, sanqpaq nyiq ghaq-euq zaqkhav maqgeuf nya-a. Tiq ghaq-anr muiq nar, tiq ghaq-anr gaq-eu mae. Tiq ghaq-anr yawzeu baw nar, tiq ghaq-anr yaeqbawq saerlu-aer ghae-eu mae. Nawmaf Miqyaer-euq zaqkhav hawr-eu pyurshuir myawqganq-eu zaqkhav tiqpov taef-aer maqgeuf nya-a. Tsawrhaqzaq-anr jiqtaeq taq-awr taeluf-eu ngaq jeq tiqjeq-aq, myavpyawq narmaer hawr-eu khanqsaer taeluf-eu mae. Lurkaf yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 7 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq cawqdeuq-or, ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Nymq-mr ghawrmawr-anr saef nya-eu khawf, aqkar tiqjeq-iq maqjanr nya-eu deuq-anr taqguv. Nawmaf aqsur ghaq-anr guv paq-aer ghae-eu nya laer, ngar nawmaf-anr aernaeq nya de. Diq saef-awr siqbuir lanma-anr baf-anr nya-eu ghaq-anr guv-awq. Ngar nawmaf-anr aernaeq nya. Aqyawf-anr guv-awq. Jarceuv ngaq mawr paevsaq nyiq paev-anr nae anqdzaq-eu maqngeur-a lor. Miqyaer-aq, jarceuv khoerdeuq-euq lafkhoer tiq mawr-iq maqngaer-a. Aqyawf nawmaf-euq caerkanr dawqtawvluf-anr guikhaw jir taq-euq mae. Taqguv. Nawmaf jarceuv ghawqmya mawrnav maqtser poeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqdui aqsurghaq-anr guv-awr, aqsurghaq nuima tsaqni daef-eu tsaq nga. Jarlif lafkhoer-eu, heuzir-anr aqdui-euq shiqshaq jir-euq ghawrmawr-anr saeflar nya-eu deuq-anr taqguv. Shiqshaq jir-euq ghawrmawr hawr-eu daef-eu saflar ghawrmawr-anr khawf saef-awr, miqdzaq-anr bafpuiv nya-eu Miqyaer-anr guv-awq laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr garkawv-eu nyiq jeq tiqjeq par ja maeqnaeq ma de. Arpyar daqtaq-awr yawdaef daef-eu yawbae-euq jeq-aq, aqjeq-eu gharduq daef-eu laer yawdaef daef-eu yawduq baw mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, tsawrhaqzaq ghawqmya ghaq noeqtmq-eu jeq maqjav ni daef-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 49 yawnyir 4 lafkhoer aer-eu, Ngar heulof-aer aernaeq-eu ma. Ngar gar mr-eu noeqtmq khar maqya. Ngaq-euq ghaq jir-euq khawf, gardanr maqcoeq ler-a. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer noeqmuiq naeqlaf gar ngar noeqtmq ma. Ngaq nae mr-euq arpoeq aqyawf hawtsaq naeqlaf taef-a. Yawrbav yawhuiq 7 yawnyir 6 hawr-eu 16 lafkhoer aer-eu, Ngaq-euq arnan aryamq deuq noeqtmq khar maqya ni dzeur-ir luf-awr, saqnmr yaf-euq saeqnav maqtser kawr-eu mae. Miqyaer-or, ngar yawdaef daef-eu jeq-aq, safghawr luf-eu jaqlaer-anr dur-eu gar noeqkeuv naeqlaf-awq. Ngar laqkhaq caer-eu jeq dzeur-ir-euq mae. Nymq-mr nawr ngaq-anr mawrluf khawf, aqkar tiqjawr-iq maqpar yamawr-a. Nawr ngaq-anr povle ngae, ngar maqpar jawr-a. Mqdmr yawghae-awr yawbyov jir-eu lof-aer, shirdzeur-euq tsawrhaq maqpar ghofdov lar nya mae. Aqyawf-euq nymrma aqyawf tiqjawr-iq maqpar ghoflar-aer, aqyawf-euq jawrduq aqyawf-anr maqpar siqnya mae. Khoermirnae, ciqcurni maqjawr taeqcoer nya. Ngar nuima paer-awr, nuima nar duidui-eu mirnae, maqngaeq maqtmr-aer maqjawr coer nya. Iqmalavshav byav yanq yanqma pyeuf-eu mirnae, nawr ngaq-anr bi ka lanr te lor. Ngar coqlan-awr ghaqnaq naq-eu laer ghae-eu ma. Ngar nar-eu gawr-eu arcuiv yanaq ni laejae luf ma. Aerkhawf, yufma lafkhoer nawr ngaq-anr lavguv-awr, ghawqmya jeq bimawr laf-awr, naef yuiv bi yuiv-euq mae. Heulof-aer ghae-eu ghawrmawr daq-awr jawr-eu navmaqtser, shir-eu khmq yaqjaeq mir-a laer noeqlar gar keuvni, nawr ngaq-anr janrnaeq laf-euq mae. Ngar yawdaef maqpar daef ma. Maqdaef coer-aer pyeuflar-euq mir-a. Ngaq-anr byaerdzae naeqlaf-awq. Ngar yawdaef daef-eu gardanr maqpar coeq mir-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer lafkhoer taef-aer noeqtmq kharya mae. Yeqlaqmir yawhuiq 29 yawnyir 11 lafkhoer Miqyaer aer-eu, Ngaq nae nawmaf-euq gharduq garkawv kawv taq-eu jeq-anr ngar taef-aer siqnya-eu ma. Nawmaf-anr maqbi shaq maqbi yanq ni bidaef jaqlar-eu gharduq maqaer, nawmaf noeqtmq khar ya-eu arnan aryamq bi keuvle-eu gharduq maqaer, ngaq nae garkawv kawv taq-euq ngar tiq ghaq taef-aer siqnya-eu ma laer Miqyaer aer-eu mae. Erpersu yawhuiq 3 yawnyir 20, Miqyaer-euq baoq aqdui-euq lafkhoer mrluf sharluf-eu mirnae, aqdui shar-eu khawr-eu noeq-eu dur-eu dawqtawvluf navmaqtser aqyawf ghawqmya jeq mrnaeq laf taef-a. Nyiq jeq tiqjeq-aq, yawdaef daef-eu yawbanq yawlanr-aer maqghae ni shawrlar-eu jeq mae. Dawqdaq yawhuiq 13 yawnyir 7, smrmuiq geuf-eu irsaq deuq jawr-eu lof-aer, irsaq geuf-eu smrmuiq deuq jawr-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 26 yawnyir 3, Sanqpaq Miqyaer-or, nuima zifdan ni ghae-awr nawq-anr jan-eu deuq-anr byandui dui-eu nuishar of-eu guiqlanq bifnaeq-awq. Smr jeq tiqjeq, yawdaef daef-eu tiqjeqpaq-anr gardanr doqler ni yawdaef daefnya mae. Miqyaer nawmaf-anr aqjeq-eu gharduq bidaef mawf la? Yaqsiq tsawrganr maqanr-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Yeqsur nuima aqjox-aer tsaq nga laer siqnya-eu tsawrhaq pyeuf-awq. Oeq jeq tiqjeq, daefmanr can-awr ghaq anr-eu, daefmanr canr-eu saqdaef saqnar Nawr shirdan-eu jeq povmawr ngae, daefmanr canlar-eu mae. Ngaq jeq tiqjeq-aq, aqkar kayir-euq gharduq laeqhmq-eu jeq pyeuf-eu mae. Yeqsur aer-eu, Ngar-aq, garma ma. Yawtsaq yawdawr jeq khawr-eu saflar daef-eu jeq khawf ngeur ma. Ngaq-anr maqghoe nar, tsawrhaq tiq ghaq-iq Aqda Miqyaer jawrgar maqle keuv nya-a laer, Sanqpaq Yeqsur aqduimaf-anr byacaevni aernaeq taq-euq mae. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr nar, Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Aqdui tiqghaq tiqgar jawr-eu khawf, Yeqsur-euq kakhof nae guiqlanq dawqmaeq-ir kar beu. Saqsaq naq gar kharghae nya lof-aer, shaqkawq sarkawq maqguv ni. Aqdui tiqghaq tiqdzer mrshaq nar-aq, Yeqsur-euq kakhof dzaeq guiqlanq dawq yawqgar nar-aq, navmaqyawshaef lof-aer, baqlaq yawshaef lof-aer, Yeqsur-euq kakhof dzaeq. Aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Nawr hawr ngaq-anr kakhof naeqlaf-euq guiqlanq dawq, aqdui tiqkawv lof-aer ir ma, aqdui tiqkawv lof-aer mr ma. Yeqsur-euq kakhof dzaeq byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saqngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Byanlar taef-a. Sanqpaq Yeqsur-euq kuirlaf deuq pyeuflar taef-a.